Chapter number 3. Mawu a Mulungu amene tidzaphunzira lero achokera pa 2 Timoteo chapter number 3, kuyambira ndime yake ya number 10 kukalekeza ndime ya number 17. Ndidzawerenga mu Chichewa cha lero. Mawu otsogoli Paulo alimbikitsa Timoteo. Verse number 10: Tsono iwe umadziwa zonse zimene ndimaphunzitsa, makhalidwe anga, cholinga changa, chikhulupiriro changa, kuleza mtima kwanga, chikondi changa ndi kupirira kwanga, mazunzo anga, masautso anga, monga zinandichitikira ku Antiokeya, ku Ikoniya ndi ku Lustra. Ndinazunzika kwambiri, koma Ambuye anandipulumutsa pa zonsezi. Kunena zoona, munthu aliyense amene akufuna kukhala moyo wolemekeza Mulungu mwa Khristu Yesu adzazunzikadi, pomwe anthu oyipa ndi onyenga adzanka nayipirayipira, kunamiza ena, iwo nkumanamizidwanso. Koma iwe pitiriza zimene waphunzira ndi kuvomereza, chifukwa ukudziwa amene anakuphunzitsa zimenezi. Kuyambira uli wamng'ono wakhala ukudziwa malemba oyera, amene akhoza kukupatsa nzeru zokupulumutsa kudzera mchikhulupiriro cha mwa Khristu Yesu. Malemba wonse anawalembetsa ndi Mulungu ndipo ndi othandiza pophunzitsa, podzudzula, pokonza cholakwika ndi polangiza za chilungamo, kuti munthu wa Mulungu akonzekere bwino kugwira ntchito iliyonse yabwino. Mulungu wabwino ndi wamkulu amene amadziwa kudalitsa, adalitse kulinga mawu ake. Ndipo odala ndi munthu amene amati akamva mawu a Mulungu amasunga ndi kuwachita. Amen. Yesu Khristu. Tawerenga mawu a Mulungu kuchokera mu kalata imene analemba Paulo mtumwi kulemba Timoteyo, kalata yachiwiri, chapter number 3, ndime yake number 10 mpaka number 17, pamene Paulo akumpatsa chilimbikitso Timoteyo ndipo akunena mawu amphamvu awa amene masiku ano sakukonda kutchuka. Ndiye nkhondo pakati pa okhulupirira ndi chikunja. Amen. Mundimvetse, abale okondedwa, kuti munthu wina aliyense amene wapanga chisankho chakuyima ndi Mulungu, chisankho chakuti ine ndidzimvera Yesu, chisankho chakuleka kuchimwa, chisankho chakuti ine ndidzatsatira kena kalikonse kamene mawu a Mulungu adzanena, munthu wotereyi amakhala mdani kwa iwo amene adasankhanso kumvera diabulosi ndi kutsata ntchito zake. Monga malemba amanena za udani wa pakati pa kuunika ndi mdima, udaninso ulipo pakati pa opemphera ndi osapemphera m'machitidwe awo. Ndipo ndinene, kusiyidwa kwa tirigu ndi namsongole pamodzi m'munda ndi nkhondo yachikhalire. Mwa ichi ndimati ndikucheuleni, abale okondedwa, kuti chiganizo chokhala inu munthu wopemphera, chiganizo chokhala inu munthu wotsatira Yesu, chinafuna chikhale chiganizo cholimba kwambiri, chifukwa mdierekezi sadzakusekererani kuti ati popeza mukutsata chilungamo ndiye zikhala monga zikhalamo. Aa, sikudzatheka. Paulo akumuuza Timoteyo akuti, umadziwa iweyo zimene ine ndakhala ndikudutsamo chifukwa cha uthenga wabwino. Ndili ndi cholinga, ndimakuphunzitsani, ndili ndi ntchito yoti ndigwire, koma mkatikati mwa ntchito imeneyi ndakumana ndi zambiri zopweteka, zachipongwe, zimene ine sindalakwe ayi. Ndayamba kuzipeza ndi kuziona zotero chifukwa cha chisankho changa chotumikira Yesu moona mtima. Ukondedwa, ndimati ndikambe, utumiki wa choonadi ndi utumiki umene umakumana ndi zowawa zambiri. Kukhala Mkhristu wachoonadi ndi umakumana munthuwe ndi zopweteka zambiri. Chisankho chakuleka tchimo chimakukumanitsa ndi zambiri zopweteka pakatikati pa wanthu okonda uchimo. Nchifukwa chake upeza kuti ambiri sakwanitsa kukhala chilungamo, ambiri sakwanitsa kukhala otumikira Mulungu moona mtima, ambiri amachita mix and match. Izi achita nawo, izinso achita nawo. Choonadi amatha kuchidziwa wanthu kuti choonadi ndi ichi, amakanika kuti achichite chifukwa amaopa zotsatira zimene zingabwere choonadi chakachikamba. Chitsanzo ndi mpingo, mmatha kudziwa kuti awa mbolakwa atu awa, kuvuta kwa zonsezi achita ndi awa, machitapo cha umva kuti wenatu wena amakhala ngati olakwa mwalinga bwinobwinonso. Aha, fundo yoveka, wena amakhala ngati olakwa mwanga bwinobwinonso, afanire kuti chani konse kuti ndi mantha kuti anene choyera andini manenene. Ngakhale kulalikira choonadi kumweko kukhala kovuta chifukwa mbiri ali ndi mantha, popeza kuti oyenda mchilungamo cha Mulungu amakumana ndi zotsatsa zambiri. Chitsanzo ndi Paulo. Pokhala iye olalikira uthenga wabwino, amafika pena pomenyedwa, kufika pena popangidwa chiwembu kuti aphedwe, chifukwa chakuti akungonena Yesu ndi mpulumutsi, milungu inayi ndi yachabe, singatithandize. Akungonena, okondedwa, chilungamo chitsatidwe ngati madzi, pakena kalikonse kochitika tiyende motere, ichi ndi choonadi. Kulimba mtima pa choonadi kumakusiyanitsa ndi anthu ochuluka achinyengo. Funso langa, kodi kupemphera kwanunso kumapita ndi chiganizo chotere, kapena inu mumangopemphera za China, bola muvalako za mpingozi? Chifukwa ndimanenenene, alipo ambiri, mwinanso muno alimo, amene amapempheradi zoona, koma chiganizo cholimba choyenda ndi Khristu Yesu sadapange. Chiganizo chomati ayi pa zoyipa ndi eya pa zambuye sadapange. Amapita kumene yalimba uta, amayendera mphepo, mphepo iloza ugwalo zomwe yatembenuka zomwe, alibe chiganizo chomwe mupingo mumutu mwawo. Ndi aja amati, "Ah, inu ndiye mwasitsa fundo, ah, uku ndiye ukamba, ah, ah, awa awa sindiye mawuwo." Kuti fundo yanu ndi ili, alibe ndi fundo limodziyo. Pa zoyipa mukawapeza, pa zabwinonso mukapezanso, alibe mbali. Koseku kuchita izi ndikuopa kuti alandire zopweteka zimene zingabwere kamba kokana tchimo. Mukudziwa, anthu ambiri pofuna kukhala ofanana ndi aliyense, ofuna kutamika, akumachita nawo zoyipa. Ndimanene kapenano, ndi okhawo amene cholinga chawo chili chokalowa kumwamba amene amalolera kulowa muzopweteka, bola asangalatse Mulungu yekha basi. Mudapanga chiganizo chimenechi? Mudafunsana kuti mudapanga chiganizo chimenechi? Tafunsana, mudapanga chiganizo cholimba chololera kunena kuti mukhoza kudana ndi yawo, bola kumwamba mukalowa, chololera kunena kuti izo ngakhale nakachita zilibe ntchito, koma ine sindapanga nawo, chifukwa ndi zimenezi zimene zimabweretsa mavuto? Ndiyambani padindo, mmapita ku session, muyodziwa kuti nkhani iyi yozerezeka, mukuyire kuidziwa, mmatanipi basi, zoti zoti anga muyang'ana zingano basi, paliyeso. Mukudziwa, chete chete wa iwo achilungamo ndiye kupita patsogolo kwa uchimo, popeza choyipacho simukuchitsutsa mphamvu ndi mphamvu, choyipacho chimapezeka kuti mtendere. Kamundimvetsera, kulalikira kosayika poyera zinthu zimene dziko likuchita silipangitsa kuti anthu akhoza kulekayo. Munafunika ochita choyipacho auzidwe, uhule ndi tchimo, sukalowa kumwamba. Hule amachita izi, azidzidziwa. Ngati aliponso maneno, ngati mulipo pano, penyani kuno, lukamba ndinu kumene mahulenu, kuti izi adziwe chimene lemba lidanena, adzikapsa atadziwa chilungamo chake. Kuyankhula kwa zotere anthu ambiri amachita mantha. Chifukwa chake muchidziwa, mahulewo, mbavazo, auchimo sangakukonde, amali kujama yawo. Ndalalikirapo zapitala ndili pena, ndi ntalalikira mayi amene zidamukhudza kwambiri zedi, moti atangochoka kumaliroko. Anapita kunyumbako ukapera katundu lake kunyamuka kumapita kwawo. Hongo dathamangira iwe kuti satana kutenga kuti sumafa sumafa murire iweyo waleke unileke ifo chakambiracho kapyeresi tawazuza kumokwana akazi wako ngasamala ali unikhululukireso lini makuthandiza uzuza munthu wosalakwana naleka msaka wanga monga namvera muthenga muja Yehova sanitaya andipatsa wina wamuna iwe mwana wake gala inakwiya lunganga gala inandipeza kunyumba amusa namupeza mukamalakira musaleka bwino tidzakumwanyani nthawi ine wakazi ndapeza mafutikira chifukwa chapaka mupakomba anithapa omunimapa chilungamo chilichonse chilichonse munthu kubwera ali kubwera ngati kuti achifuna thandizo akusa kubwera wanthu obwera abwera kuti sichatakunga tsinyekenizo lombanana munthu adakwiye kwambiri usalikire bwino paka mupakomba wanithetsera machalo ine kuti ali ndi mawu a Yesu koma sindileka ndilalikirabe kufuna kulala pa mtima ndiyambiwa kwamba kuti akaziwa alapo mwe sudalape inu sudafuna mulapa kwambiri chifukwa chigezo choyipachi sichidachoke mwa inu chiwanda cha galuchi cha popichi mwa inu chidakalimobe koma ndibali ndikambe nanu chikulekerani kuti yasi zimene zonse koma ndibali mbale malemba makaba miyambo 29:1 akuti wowumitsa khosi lake atadzudzulidwa kwambiri adzasweka mwadzidzimutsa wopanda wina kuthandiza mbale ngati sulapa chikuchitikira chine udzadziwa kuti Yehova sanama. Ayasabuzulu bwanji ndakhala pansi kambe nanu ina kutumikira Ambuye kulimba mtima zawinewene sikateke ndi ngawayenge makhale ambiri mwa inu chigezo chotere chimene ngati Paulo anapanga cholimba mtima pakutumikira pakatikati pa masautso ambiri simudapange mpake mumathawa mumazileka tikali nthawi yosankhidwa atsopano adzakusankhani wena nkutheka koma ambiri adzapepesa uwopa sikuti sangathe ayakhoza kuthandiza koma kuopa chifukwa chigezo cholimba mtima cholinga kenkamwa ndi mavuto zilibe ntchito bora ine ndichitebe chimene cha Ambuye alibe mwa iwo. Ndimalinga pamene mpingo wa Ambuye kupanda kulimbika mtima monga Paulo analimbika mtima simukwanitsa kutumikira Ambuye. Munauza ndi bambo ngati simulimbika mtima simukwanitsa kutumikira Ambuye auzani ayi siziteka auzeni atsimikizireni ngati simulimbika mtima simukwanitsa kutumikira Ambuye. Amen. Kwa ife ngati abusa ngati chale chikale ikhalire umafika pamalo kupeza zosokonekera munthu amene amasokonezayo akamamulemekeza kupeza urani musa uye kudziwa unena kuti ndikamusiya uyuyu zinthu zonongeka. Ndidabwera ndakupatsani phunziro la fanizo la ofesa mukukumbuka ndinkanena kuti mbewu zina amati zidagwa pa nthaka yabwino koma padali minga zimakula bwinobwino koma chifukwa cha minga zimakanika. Ndidafunsana kuti kodi mbewuzi kuti zikule bwinobe titani pa mingapa yakonaliya minga lirani izi kodi tidule minga mingazi zisapezeke m'mundamu kuti mbewu zikule bwinobwino ndikudula minga nkulimba mtima chifukwa mingazo zimabaya koma dulani mingazo zikhale nkhuni kuti zimayipse ichi ndi chiyeni mingazi ndi zabwino pokaphikira mbune koma nkukhala m'munda zitsamwitsa mbewu kuti sayende tamundimva kondero ndi chifukwa chake pakana kalikonse kaya ndikofuta bwanji panafunika head on kulimba mtima ichi chi ayi malemba anenetsa izi ayi ndi ayi basi ngakhale gulu lonse litasankha zina alimba mtima ine izi ayi basi ndidatsimikiza ndi moyo wanga pamene ndidapeza choonadi cha mawu a Mulungu kuti ndidzayenda mchimenechi. Inunso abale wanga ngati mukufuna kutumikira Ambuye muyende mchimenecho. Paulo adatsimikiza mtima kuti pamene ndapeza kuti Khristu Yesu ndi mpulumutsi ndidzamtumikira ngakhale mosiyana ndi wena koma popeza chilungamo cha Ambuye ndichi ndidzatumikira monga mwa chiyembekezo cha Ambuye zilibe kanthu ena ndiseke ena ndinyoze ena ndizunze Yehova adzatipulumutsa. Mudalimba mtima chotero okondedwa ndine mati mudangati mudalimba mtima chotero kwezi chikunjachi zinamutsutsawo nzanu zedi inuyo ndi munthu woledzera zedi simumudzudzula chifukwa cha azanu achamaikiza nawo ajawo ndi chinthu chamitala mudakambako nkhani ayi. Azanu zedi ayinuyo kutheka mmamvera nkhani zoyipa kwambiri za Yesu maisimauza nkhani yake ndi mantha kukanika choonadi chimapwiririka pamaso pa inu anthu opemphera. Chifukwa chani? Mudafunsana bwino kuti zinthu zimavuta bwanji za choonadi inuyo mali mapemphera muli pomwepo. Tafunsani, tapanikizani, tapanikizani, fusanani madadana zinthu zimalakwika bwanji m'maderamo za chilungamo chumakhotakhota inuyo muli pomwepo ati inuyo ndinu munthu wopemphera mmakalabu koma nokondedwa khotekhole tindalama toti tichite chitukuko inu muli pomwepo tindalama ta sukulu koma kumatu kuba inu muli pomwepo imene kutera chama ndinu amene ndikhulupirira Mulungu Atate wamphamvu muli pachilungamo basi ine kalimba kumwamba kanjoya ulemerero kwa ndani mwambako kwa Mulungu yemwe sizingathe. Ngati mukufuna kutumikira Ambuye mukhale cholimba. Amen. Chachiwiri ndichi Paulo akuchita kunena pa verse number 12 akuti kunena zoona munthu aliyense amene akufuna kukhala moyo womulemekeza Mulungu mwa Khristu Yesu adzazunzikadi pomwe anthu oyipa ndi onyenga adzanka nayipirayipira kunamiza ena iwo nkumanamizidwanso. Mwayikafuna mene ngati mwasankha kulimbika mtima ndi kupereka chiyembekezo cha Mulungu ku dziko lapansi ndithudi okudani sadzalephera koma kuti mitu yanu izigwira ntchito. Amen. Kuti kodi munthu uyu amene akuda awa akuwada chifukwa chiyani? Kodi munthu uyu amene akunena bodza la yawa akunena bodza ili chifukwa chiyani? Chifukwa malinga melani wacholinga saleka sato tingoyerekeza anthu amabandalama kaleka mpampingo tingoyerekeza ndiye wabwera wina wanena kuti zakubazi ayi ndiye anthu amabandalama aja kuti chinthu chichi chimatamba chimunthu chichi nichifiti nichipirikitsa alipo chilungamo nkhani ingopita kuchacha ndeni mukapange sapoti zimenezi mulu wanu zigwire ntchito musamalengere gulu limene likukamba kapena zimene anthu akungonena no fufuzani. Mukudziwa kuti dziko lapansi ladetsa mayina awo anthu ena amene ngabwinobwino pofuna kukwanitsa zolinga zawo awachotsa ena m'maudindo pofuna kukwanitsa zolinga zawo ayipitsa mbiri za anthu ena pofuna kukwanitsa zolinga zawo apangitsa zina zivute pongofuna kukwanitsa zolinga zawo kungowazunza iwo amene adakana kuchita chinyengo. Munafunika muvomere ngati ndingaone zowawa zindipeze bola ine ndili pa chiyembekezo cholemekeza Ambuye Mulungu wathu ndidzayendabe ndikumulemekeza Ambuye. Mukudziwa iwo amene amapanga sapoti zoyipa zotere amakhala kuti akuvomereza kuti iwo anthu osauka azisaukirabe anthu onyozeka azinyozekabe. Ndi madabwa nanu anthu ambiri nkanati kundale zimachitika zimenezi amene timati kuti awa ndi akhristu oti akatiyimirire ndi kudziwa za mawu a Mulungu ndi kutsutsa choyipa mupeza kuti omwe osachita zikuti zomwezo ali kuti Yesu mumtima mwawo kose kumakhala kukana kuti ayende moyo wolemekeza Mulungu umene uwazunzako pena. Ndimati ndinene Baibulo imati masautso awolungama achuluka koma Mulungu awalanditsa mzonsezo. Tinafuna tipange zikezo zolimba pakutumikira Ambuye inde tidzakumana ndi zopweteka zina koma Yehova ndi wabwino adzatipulumutsa. Chilungamo choyenda ngati madzi. Amen. Osamasekera choyipa ayi kanani choyipa malemba kanani mauli ana wanga akakukopa woyipa usatani kodi usalole. Yendani mchilungamo cha Ambuye muzochitika inu mukhale kuwunika kwa dziko lapansi muzochitika inu mukhale mchere wa dziko lapansi muzochitika mukhale mudzi wa paphiri umene subisika. Chilungamo cha moyo wanu musachibise ngati mmapemphera patukani pa choyipa zizidziwika mmagwira Baibulo ino zizidziwika ndinu munthu wopemphera. Yankho lapafupi lokanira zoyipa nkuti ine ndine munthu wopemphera za uchimo simpaka nawo maso muli kwawo anthu azidziwa kumbali kwa adzikambirana athu kuti izi muchita zauche sangapange nawo pajama tamapemphera fundo mamangayi auche samanga sapoti imeneyi. Pachakuti amapemphera sizidziwika. Anthu odziwa zonse kwambiri akhale Mulungu mwini amene angamakuona na adziti uyu ndi mwana wanga wokondedwa, mwa iye ndimakondwera. Palibe chophweteka chimene mudzakumana nacho pa chilungamo chimene Yehova sadzakupulumutsani, sidzatheka. Muwerenge mawu a Mulungu, mupeza kuti onse amene adayima pa chilungamo cha Khristu Yesu, Yesu anali mbali yawo. Amene kulibe kuchita zabwino mdziko lapansi kopanda kulimbika mtima, kopanda kuona zopweteka, koma Mulungu amathandiza mzonsezo. Tandimvani, dziko lapansi oyipa akuchulukirachulukirabe, ndipo oyipa onse akufuna ife tonse opempherera ajoine. Kamundipetsa kale ngati zikhalidwe zimene zikuchita zinazamba kubuka, cholinga chongofuna kugwedeza za chipembedzochi. Zambiri zimene ife timatsalira zikukhala ngati zachikalekale, zokuti ukwati timafuna kuti mudalitse, ambiri angotengana, akatengananso basi pana ziyimbiro laka ukatulutsa kabanja kachikumu. Zikuchitika zimene zizi. Tsoka lakenso inunso amayi amvano muona nawo zimene zikuti mayira nawonso ori mwana wanga ori kadatani ne kudatani zakuchimo zimaphatikisa akula mpingo kuti aya timatero nazo kuno timatero mtsogoleri. Ine mani ndikuwuzeni, makamaka ife ampingo wathu timakonda kuti kwabwera munthu kaolalikira otani kuno timatere, kuno timatere. Simungapange ndine zimenezo chifukwa palibe Mulungu apapa otumene nda chauta. Hayi, kuno tsogoleri timatero chimoyi nditero nawo zine no mumatani timatero ne mumalakwa moni ni munthu wochimwa inuyo oyamba ulapa mukhale ndani kodi mukhale inu. Tinafuna ife mlingo umene wakukonza zoyipa. Okodi mali ndikuzeni, kukonza zoyipa simungazikonze wina osabva kowawa, sizingatheke. Choyipa chimene amachita sizingakonzeke wina osapyako mtima, wina osanyanyala. Aa, tikonzeke choyipa chika wina anyanyala apite, koma choyipa ichi chakonzeka. Kulira kwa mbalero sikuononga nthawi zonse, kuno makha utsuka zimatende mazuyera tidyera moyera ndi nkhani ipa moti apa timati nnene kaya angapezekeso wachisawa wa mtundu wanji, sitinganyengererani chimenechi, sizingatheke. Choyipa chimabwera ndi zoopseza zambiri, zoopseza zambiri zedi, zoopseza zambiri zedi, kuti no iwe chite mantha kuzikonza. Aa, limba mtima. Wina anganyenyala ena anyenyala mpingo naleka lazi koma kwambiri zedi mtsogoleri, koma ife tipitabe chitsogolo. Choyipa chifukwa chikuni iru chautsi timafumula ani mukafumula amuna kuti maso anu amboona patali ha? Zofunika zimene osamachita zinthu monyengererana, sizingatheke. Inde zopweteka zina zikhoza kubwera, bola chilungamo cha Mbuye chaonekera. Zikatero ndi zimene zingatithandize, chifukwa oyipa akumkerana ngoli nayipirabe kufuna kuguza ife tikhale mbali yawo. Musalole, koma mulimbe mtima ndikupereka choonadi mwamphamvu. Ameni. Tapetsera sitingathe kuchita tokha popanda kutsogozera ndi mawu a Mulungu. Mawu a Mulungu akhale patsogolo, pemphero likhale patsogolo, chiganizo chathu choona chidzipita ndi mawu a Mulungu. Mudziwerenga mawu a Mulungu kwambiri ndikumapempheranso kwambiri kuti Yehova athe kugwiritsa ntchito bwino. Paulo amuthandizira Timoteyo kuti mawu a Mulunguwa amene wangofunika amathandiza polimbikitsana, podzudzula, pokonza zolakwa. Zisamangochitika izi ndi maganizo athu ayi, zizichitika motsatana ndi mawu a Mulungu. Nkwabwino okondedwa kuti ife tilemekeze mawu a Mulungu kwambiri zedi kuposa maganizo a anthu. Tikati timatsatira zimene zikuyambira kalekale, sibwezi mpingo uli choncho kotero, sibwezi dziko lili choncho kotero ayi. Mkhristu Yesu, Mkhristu, Mkhristu amene amatsatira Yesu azionetsera poyera chimene Yesu amanena, kuti Yesu ali mkati mwanu ndipo mawu ake mmasamalira, zizioneka pakupereka utumiki wanu ndi mphamvu ndi choonadi. Nyengo zambiri ine ndimazisa kusauka ndikamaona chigulu chambiri chikupanga promote zoyipa osaonetsa poyera ulemerero wa Mulungu ayi. Ndidasankha ine kuti bwanji itsate zimene Paulo adatsatazi, zomanena kuti bwanji ine ndeke ndiyime ndikunena mawu, sindikupanga nawo, anditchule mayina ena aliwonse zilibe ntchito, wona ndaonetsa stand imene ndili nayo. Chimenechi chikhalenso moyo mwanu. Musakhale otepeka pakutumikira Ambuye, no. Pamene mudagwira mawu a Mulungu mwamphamvu ndi pemphero mwamphamvu, onetsani kuwala kwa Khristu Yesu mdziko lino. Ndi mphamvu. Sizichitika izizi ndi mitu yozolika pansi, ayi. Zimachitika izi ndi mphamvu, kuti nafenso kutsogoleza ine mawu kuti ndalimbana nako kulimbana kwabwino, ndatsiriza njirayo, ndasunga chikhulupiriro. Mulungu wabwino wamkulu amene amalimbikitsa, akulimbikitseni abale kuti pakutumikira Mbuye mukhoza kutumikira ndi mphamvu chotere. Amen. Nthawi ndipaseni mpata ngati kuti ndifunso.